Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Nyang geutanyoe ka tameurumpok lom bak video nyoe. Jadi, göt that jai nyang ingin geutanyoe bahaskan dalam video nyoe nyang teungoh brat meusyeuhu viral, nyang pakèk-pakèk video lôn, nyang jaweueb peurtanyaan-peurtanyaan lôn lam video, bahkan inoe na jak peugöt cagok nyang bak video untuk mita viral bak masyarakat Aceh. Meunan cit keupada teungku geutanyoe nyang nan geuh Imam Al-Bukhari, salah sidroe aneuk murit Dayah Mudi Mesra. Jadi teungku, nyoe video nyoe ditujukan keu droeneuh, nyang bahwa droeneuh le that ka neuedit-edit foto lôn dan neuedit-edit video lôn. Jadi teungku, droeneuh watèe lôn deungoe video-video droeneuh nyan, lôn neuyue jak tobat, neupeugah lôn toke sabé, neupeugah lôn ureueng piep sabé, barangkapeue jeuet neupeugah. Jadi teungku meutuah, nyan peue nyang ka lheueh neufitnah ateueh lôn, peue nyang ka lheueh neufitnah ateueh lôn nyan beuneutanggong jaweueb teungku meutuah. Nyan nyang hana lôn peubuet droeneuh ka neupeugah. Jadi peue nyan peunutoh daripada gurèe untuk meunudoh-nudoh ureueng tanpa bukti, tanpa neukalon, tanpa neungieng? Pakon cangklak that bak neupeugöt video? Bak neupiké droeneuh hayeue that, hebat that-that droeneuh nyang ka neumeudakwah, nyang ka neuceuramah, nyang ka neubuka kitab kuneng inan peuleumah bak video live, bak Facebook tamong keudeh. Beuna neusadari bacut, beuna neusadari bacut hai teungku, hai Imam Al-Bukhari. Bèk sok-sok suci geutanyoe umat Islam dan bèk jak yue peuingat lôn, yue jak tobat lôn, yue tobat ilèe gurèe keuh. Gurèe keuh ilèe ka yue tobat. Dan meunyoe droe keuh salah sidroe aneuk murit Dayah Mudi Mesra hai Imam Al-Bukhari, tulông jak peusampoe siat. Beudeungon kareuna Allah jak teumanyong. Bèk pura-pura hana turi lôn, meunyoe hana geuturi lôn hana geupeuteubiet bak media. Hana geupeumalèe lôn bak media. Jadi tulông jak tanyong siat bak gurèe keuh deungon kareuna Allah. Bèk jak peugah haba bangai. Bèk jak cok video lôn untuk jak komentar, jak tudoh lôn nyang kon-kon. Bèk galak-galak droe keuh hai agam bangai hai. Ban barosa kah ka meukawen, kon hana geuteupeue. Lôn siat lôn meupeulè lôn yue lacak kah siat sagai. Hana treb. Nyan beukateupue lam Dayah Mudi Mesra nyan na pasukan lôn, na ureueng bila lôn. Bahkan lôn teupeue rahasia-rahasia Bang Mudi Mesra nyan. Beukateupue bacut, cuma gohlom lôn lafazkan. Bèk galak that bila-bila ulama munafék. Nyan Bang Mudi nyan ureueng keunong teumurka ngon Abon Aziz nyan. Beukateupue bah, geupeuhareuem lé Abon Aziz, masa almarhum Mazid Abon Aziz geupeuhareuem dayah nyan apabila dayah nyan neupeudong rumoh sikula. Geupeuhareuem. Tapi pakon jinoe rumoh sikula ka jeuet keu bahkan ka teukeunal deungon kuliah ka disinan bak rumoh sikula nyan. Kutok droeneuh, teumurka droeneuh ngon Abon Aziz. Nyang kapeugah bak gurèe keuh hai Imam Al-Bukhari, Abu Mudi Mesra teumurka ngon Abon Aziz. Le that nyang peureulèe lôn sampaikan bak ureueng droeneuh. Bèk neupiké lé droeneuh ban ka neukirém teuntra, ban ka neujak peugah bak-bak polisi ataupun bak-bak Polda, Mapolda segala macam, neupiké lôn kayô that. Nyoe, bak malaikat, na bak malaikat tahut jeuet kajak ba, bak-bak Tuhan Pancasila hai bajeueng hai kajak ba keudeh. Alah hai binatang palih gila. Jak ba siat bak Jokowi na, bak nèk Jokowi jeuet kajak ba beurita lôn. Gohlom peunah geumeutar tuboh nyoe. Lillahi ta'ala, peureuté binatang-binatang munafék. Peureuté Islam-Islam munafék. Imam-imam peujuang NKRI hareuga mati untuk mita simpati, untuk mita proposal bak peumeurintah Jawa, hai binatang. Asé budok geuloh. Kalon beujai. Nyoe neupeuleumah siat video nyoe bak teungku, bak si Imam Al-Bukhari dan peusampoe siat bak Bang Mudi Mesra laknatillah nyan, nyang ka lheueh geuba fitnah ateueh lôn. Teurimong geunaséh, beurék that-that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.